manje impumela webafundi wena akufundisa isigcino wena wahlala phansi phambi kwabantu wathi sikhalenye slay ufeyilile awuphumelelanga left wena bakuphasise ngokhondoni weqisiwe unentshontsho too much uyakhokha uyadiza one side phela mina ngumfakazisa ufundisa ngafundile ugalante phela phela zakhe into phela singazohlala ngandisi wena waleyo makoti ongaphumela nyobona ubala nyamna kwabo kade uzibe mkhulu akusuye umthatha kube namakoti mali uzibe mkhulu ngofuna ngayedwana nje ufuna ukuba usiqodo ngomile phela ajaza amadoda ashonye kanye landelana ngathi hayi basimike hayi bangabethi wona sesike shawena ho ibatu kamathi qaphula amadoda amasha namadala amakhetha bayibona ukona masebesuthi umsebenzi yabo ngoba uziyani umuntu ovuyakusekele ngaleyo batu kanti noma zuko kwaqotha ngisho umhlekazi nayo uyakusekele ngaleyo batu wo kanti angisayizwana usengishaya ipama hey wena uthini uthawuna ndaba nani uthi nani wayithola kanje shono phela tshelizi wangikhunzela amehla bathi ngizibedonsele endlini ho nabheka bike bafana bami kulonyaka umjimba ngukhohle ekhaya le engombozini ngizawungizwa kahle ngizawuthaba ngikhathele izingane ezingonqimi idada sengishido njalo ngathese kuza abangabo bayamfuna wena sondela la uyalazi idlamazi uyawazi amagcokama uyawazi amagesi amahle uthini manje uthi ngezi kuphi konke la kungabe kwafika nawe ngoba phela wena uthi wofika nezinto kodwa ke mfana wami mina ngiyakwazi uhlale kakhulu nami ngiyakwazi awunayo sengisho that thing yokuba something nyana nje kanjalo uyabona ke mfana wami lento engikutshela yona la angifuna kancane uzuyiphendula ngoba ngifuna ukubhibhidela zingane ungalinga nje unywe usho unahlanga kahle wena bangaphalahla ungahlanga uziqhamuka kuhle kwahlafuka fonjini akethi phela phela ngikho abantu bonke sebedele lo mkhosi nimkhosi amajiji hayi nina boybe hayibe uyisikudule kwela ngini kade phela mina ngifundisa sada faka phansi abanye besuka begqokisathu mashazitha njengomthatha wesathu okhonja ngamina abanye bebekhonja ngethu intatha ithule ginga nje abafana abafokazana uvevala ngabala zibani ohlupha ngohalisa amantombazane ngobuhle babo inhlatha somkhongela sikhungela amanqabulayo nencelebelane zakho bathi ngalababoda abafokazana bahluleka noma sebalakhela uzungu egamala sililithumela abantu bomthatha lasho ngathi bathatha thola izandla zakhe intombi abantu uyathi shwele ngilazobulunga ngathi sinde kanjani umntana nami kuleya ndabo ngibonga kithi lonke abadali bomculo wamaskandi ngasenzo sele sihle lisenzekile ngithini uNkulunkulu andisele la nithathe khona umenzi wezinto senzeke ngoba uyawakhiya wathakadula uthuthuka umfoka mjani udabo umfoka nhleko umthoko umfoka ngcobo phansi kwentaba madlinga ulitsho umfoka nkwanyana umatilosi umfoka sithole ushoyo umfoka mabhizi undo umfoka ngcobo sompoqo umfoka mbali khayelitsho umfoka nkabini umdumo umfoka ncubi insizweni umfoka mbathi bonke bathi umakhona konke njengojesu ikhuze encane laloloko selifuna yiwo wonke umuntu ophekayo ngoba nokuxabisa uyalifuna naye futhi kunabitheka ngoba nango lokhu kulakhona yilo leli ikhuzi singo mfoka baba mfoka galaji uyabona njengoba sengidinile ungangilokoli awungisize ungiwiselele lelo khuzi lami nawe futhi ungaphindi ulibhade kulela selesele lomfana angithi usazi umhlaba kanjalo usini inkomo engenamnikazi siyekele izodwa amasini icala sokuthetha enduneni ngibibiza kanjena nje abafana ngikhathalela kwetheka angithi khona ingqola yami yangikhathala njengothi yebo enkozetheke uyawuthanda ubheletele ayishaya ingoma ngiyakwathi wathi usavayo umfoka kubheka kwathi hey simnika ubenza nje abafana sobe sathini-ke thina bomqhuba isiphiwo sakhe ngiphethe ngozozombatshisi bafana kuye kwakuze kwasimathaba esemacambini into lashishi yathi hetha wena wasemalaleni kwanele izigabema ushana umuve induni yikho ububi binga ngabe sibushiwe ubanquthu utangaza amashinga kwasekusito intofeta kabhane ngokobe ihlaka sahamba kodwa sinayo ngizosho mphela boka mngani yimi ujayizela